Yog li ntawd peb cov phooj ywg koom siab tsis hais nyob qhov twg, nyob thoob plaws lub teb chaws Nplog, teb chaws Amelikas thiab uas cov uas peb ib txwm sib roj sib law sib hlub na yom, nyob rau Nyab Laj tib si, nyob rau Nyab Laj, nyob rau Nplog, nyob rau Amelikas na, es yog ntawd peb sawv daws koom siab ua ke, peb ib txwm sib roj sib law mas hnub no cov phooj ywg nyob Thaib teb thiab tshuav cov phooj ywg nyob Thaib teb koj tsis txhob hais na. Cov phooj ywg txhua tus nyob rau txhua qhov chaw kuv txawm hais tsis txhua los nej zam txim pub thiab. Es yog li ntawd hnub no kuv yuav nqa qhov nyiaj no tuaj pab rau lawv tsev sam cuab. Es yog ntawd ua ntej kuv yuav muab qhov nyiaj rau lawv no kuv thov los hais txog peb lub keeb kwm uas ntawm peb pab pawg haiv kwv txhiaj rau tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj cov ywg uas kev zej kev zos kev teb kev chaw uas tsis tau paub peb cov kwv txhiaj, peb cov phooj ywg haiv kwv txhiaj ua ntej yom. Yog li ntawd peb cov uas phooj ywg haiv kwv txhiaj no peb tau qhib thiab teeb tsa xyoo 2017, 18 los mus lawm. Peb teeb tsa hais tias peb cov phooj ywg haiv kwv txhiaj peb yog ib pab ib pawg uas peb ib txwm sib hlub, muaj ib lub peb caug qhov twg los sib yaum hais tias koj yuav mus lub nkas twg kuv yuav mus lub nkas twg. Thaum peb sib hlub li ntawd, thaum peb ho tsis sib paub li yom, peb tsis sib paub tab sis hnub no peb cia li tuaj sib ntsib rau ib lub tsav tsiab, ib lub tsiab peb caug los yog ib lub rooj tshoob rooj kos, peb kuj sib yeem sib hlub sib paub. Peb tej poj niam txiv neej los peb kuj sib paub li phooj ywg xwb, tej zaum nej pom peb haiv kwv txhiaj yam rau nej saib uas yeej yam kawm zoo saib li ib khub nkauj nraug. Hais txog zaj kwv txhiaj nkauj nraug los peb yuav sib khawm sib puag sib thab sib nrawm li uas nkauj nraug, tab sis qhov ntawd yog yeej yam ntawm lub koob thaj nej pom xwb dhau ntawm nej qhov muag ntawd tod, peb kuj tsis tau sib kov sib thab sib khawm thiab yom. Es yog li ntawd peb kuj muaj kev sib hlub sib pab li no. Yog li ntawd peb thiaj hais tias yog peb sib hlub tag npaum li no lawm, no hais tias peb muaj kev sib hlub, yog ntawd thaum muaj ib qho ntawd peb yuav ua li cas? Yog li ntawd peb thiaj sib tham tau ib txoj lus tseg hais tias yog li ntawd ces peb cov phooj ywg no peb yuav tau muaj ib qho kev sib koom siab thiab. Yog li ntawd koom siab ne yuav coj txoj twg no na yom? Yog hais tias peb qhov uas kab tib kas peb tau tham tseg no ces yog hais tias koj yog ib tug muaj mob muaj nkeeg yom, piv tias peb cov haiv kwv txhiaj kiag no na, yog hais tias nws tus kheej yom, muaj ib tug haiv kwv txhiaj nyob li yawm Nyiaj Tswb no, nyob li yawm Nyiaj Tswb no, nws yog tus haiv kwv txhiaj thiab, nws tsev neeg muaj mob los hais txog peb sawv daws yuav pab nyiaj tshav ntuj coj mus rau nws kho nws tsev neeg muaj mob li ib ham ob zaug. Yog nws tsev neeg muaj kev ntxhov siab li tej thaum no los hais tsis txog xwb, hais txog peb yuav sib sau nyiaj mus pab ua kev ntxhov siab rau nws ua rau tsev neeg thiab. Dhau caij ntawd mus yog nws tsev, yog nws tus kheej kiag ho muaj mob no los peb yuav sib coj sib sau nyiaj mus kho nws nram hoob mos kawm coom kuaj uas nws zoo rov qab los thiab. Txawm tias ob peb zaug los kav liam, yog nws tus kheej lawm ces sau txog tsawg zaus los sau, sau mus kho kom tau nws zoo rov qab los no na. Hais txog kev sau nyiaj, kev mus pab li ntawd. Dhau caij ntawd los mus ces yog hais tias nws ho nruam sim kiag lawm no los sawv daws yuav tsum sib pab nyiaj thiab no yom, tuaj mus ua ib hauv qhua hlub los yog sib pab nyiaj tuaj mus pab rau tsev sam cuab hais tias yog peb pab pawg haiv kwv txhiaj thoob plaws hauv lub teb chaws Nplog los yog thoob plaws hauv lub loj online no tuaj mus pab no na yom. Ces yog li ntawd peb thiaj li koom siab ua ke hais tau lo lus no tseg teeb tsa xyoo 2017 txuas nkaus 2018 ntawd lawm, es peb kuj tau siv li ntawd los mus ces peb kuj tau coj los mus siv peb txoj cai los yog peb txoj kev sib hlub no kuj loj hlob kawg nkaus ces peb kuj tau pab peb cov phooj ywg haiv kwv txhiaj ntau lub kev nyuaj siab los lawm, tab sis kev txhaum siab li no no ces tsuas yog muaj tij laug Pob Zeb Vaj nyob rau Phu Xab Vam Xiav Khuam ntawd yog ib tug uas yog peb cov haiv kwv txhiaj thiab tau nruam sim tso peb tseg, peb kuj thiaj tau mus pab nws ib zaug yog kev nruam sim na. Ho dhau los li ntawd yog kev txiaj kev ntsim mus pab peb kuj muaj txoj yeej thiab ces peb kuj tsis tau muab coj los qhia rau sawv daws yog. Tab sis yog kev nruam sim ces txawm tias zaum no yog zaum thib ob uas peb tau pab kev nruam sim. Es kev pab ntawd peb tsis txhais tias kom koj yuav tsum muab pes tsawg lab, pes tsawg xees, pes tsawg caum, peb tsis hais, peb tsuas hais tias txaus siab muab, yog nyiaj yog kev nyiaj txaus siab no na yog. Ces peb thiaj li tau sib sau thiab sib tham tau ib tso lus tseg li ntawd ces peb kuj tau pab ua ntu zus peb cov phooj ywg uas thiaj li tau pab los mus ntshe twb yuav muaj txog puas rooj lawm. Lawv kuj hais tsis tau rau peb hais tias yog rooj twg thiab rooj twg, tab sis yog kev nruam sim ces rooj no yog rooj thib ob na kev nruam sim na. Pob Zeb Vaj thiab Nyiaj Tswb Thoj no ces yog ob rooj yog kev nruam sim ntawm peb cov phooj ywg haiv kwv txhiaj, ho dua li ces yog kev nyuaj siab xwb ces peb kuj pab dhau lawm na. Yog li ntawd hnub no peb kuj ua cov phooj ywg sawv daws nyob rau txhua qhov txhia chaw peb koom siab ua ke ces peb kuj pab tau me ntsis nyiaj yog ib leeg nyob ib qho, pab tau ib qho me ntsis nyiaj yuav nqa tuaj rau tsev sam cuab ntawm no thiab. Yog li ntawd kuv yuav muab qhov khoom no rau peb sawv daws saib thiab yuav muab cov npe coj los nyeem ib leeg me ntsis rau peb nrog mloog yog. Tag nrho Hmoob nyob hauv teb chaws Nplog los teb chaws Thaib los teb chaws Nyab Laj los yog teb chaws Amelikas, peb cov phooj ywg koom siab na, cov haiv kwv txhiaj ces peb pob su peb coj tuaj rau Nyiaj Tswb, ntxim pob su rau yawg Cooj noj lawm ua yeeb tim teb na. Ces Hwj Cawv yog Hwj no, qhia rau nej sawv daws pom, nej sawv daws paub tias peb yog phooj ywg koom siab no na, peb qhab nab hais kwv txhiaj ces peb sib koom siab ces peb ua ib hauv qhua na. Es hais li rau tsoom phooj ywg sawv daws tuaj sawv daws paub. Es nej hnov no nej ho pab pab txhawb peb thiab na, kom peb ho muaj siab ua tom ntej thiab. Ham Pov Lauj, nyob rau thoj Vias, mws Thaj Phum, xeev Xais Xoos Npus no yog tus thib ib yog Ham Pov Lauj, tus thib ob yog Suav Lauj, Suav Lauj nyob Nab Nyuas. Ham Pov Lauj nyob lub zos Thaj Vias yog Thaj Vias, mws Thaj Thum, pem Xais Xoos Npus no. Tus thib ob yog Suav Lauj nyob Nab Nyuas, mws Ab Nub Voos, pem Xais Xoos Npus thiab. Tus thib peb yog Nag Ci, poj niam yog Ci Yaj, nyob Qhas Noom, Noom Luam, mws Pej Xeev Khuam na. Tus thib plaub yog Nkauj Tsu Vaj, nyob Nas Kas, Nas Kas Xas Kej, mws Xab Nab Qhas, pem Vees Cas. Tus thib tsib yog Kab Xia Vaj, nyob USA yog nyob Amelikas teb. Tus thib rau yog Xis Xyooj, Xis Xyooj Maiv Yaj, nyob Des Xab Vam, Luam Phab Npas, kheem Luam Phab Npas thiab yog mws Luam Phab Npas, kheem Luam Phab Npas thiab. Tus thib xya yog Ntses Xyooj, nyob Thab Pius, mws Kham, kheem Xeev Khuam. Tus thib yim yog Pov Muas, nyob Npab Nyooj Nwj, mws Pej, kheem Xeev Khuam thiab. Tus thib cuaj yog Nkauj Sua Thoj, nyob Npab Vias Kham, mws Xis Khoj Thab Poom, nyob Khuv Lus Vias Cas. Tus thib 10 yog Maiv Teb Lauj, nyob Nab Thuab, mws Nab Vaj, pem Luam Phab Npas. Tus thib 11 yog Ntsuab Vaj, nyob Duas Xaib, mws Xais, pem Ub Doos Xais. Tus thib 12 yog Nkauj Sua Xyooj, nyob Thaj Dis Ndes, mws Xais Phas Nis, nyob Khuv Lus Vias Cas. Tus thib 13, Paj Dib Vaj, nyob 52, mws Phum Hos, pem Vias Cas. Tus thib 14 yog Maiv Xyooj Vaj, Kaj Siab, nyob Nas Khaib, mws Phum, Xeev Khuam. Tus thib 15 yog Xia Thoj, niam Foom Lauj, nyob Npab Ab, mws Npaum Lis Kham, kheem Npaum Lis Kham Xais. Tus thib 16 yog Dawb Yaj, Dawb Yaj nyob Nyab Laj teb yog nyob Vias Nam, nyob Nyab Laj teb, Dawb Yaj nyob Nyab Laj teb. Tus thib 17 yog Thaiv Vaj, nyob Nab Thuab, mws Nab Vaj, pem Luam Phab Npas. Tus thib 18 yog Kab Zuag Yaj, uas yog Xais Lauj, nyob Phum Xab Vam, mws Pej, pem Xeev Khuam. Tus thib 19, Paj Xyoob Vaj, nyob mws Kauj, Npab Pham Mws, mws Npaum Lis Kham, kheem Npaum Lis Kham Xais. Tus thib 20 yog Zeb Vaj, nyob Pham Heeb, mws Khum, Xeev Khuam. Tus thib 21 yog Suav Yeej Xyooj, nyob Thoob Khum, mws Ab Nub Voos, kheem Xais Xoos Npus. Tus thib 22, Ci Muas, nyob Pham Xab Ngub, mws Ab Nub Voos, kheem Xais Xoos Npus. Tus thib 23, Kuam Lauj, nyob Nab Khias, mws Hooj, kheem Xais Xoos Npus thiab. Tus thib 24, Ntsuas Thoj, nyob Pham Las Vej, mws Hooj, kheem Xais Xoos Npus. Tus thib 25, Pov Vaj, nyob Vwm Kham, mws Xais Thas Nis, nyob Khuv Lis Vias Cas. Tus thib 26, Xis Lis Ntxoov Tsua Vaj, nyob hauv zos Nab Mooj, hauv mws Loob Xas, hauv Xais Xoos Npus, uas yog nrog Nyiaj Tswb coj ua ke kiag, yog tus thaib rau tus 26 no. Es cov liab nyiaj kuv yuav tsis hais ib tug lub npe liab nyiaj, tab sis cov nyiaj luam tag nrho yog 6,600,000 kij thuab thuab yog, ces muab ntaus ua nyiaj dollar tab tom 300 dollar cav cav, 300 dollar txwm. Yog ntawd zoo siab hlo uas muab qhia rau tsoom phooj cov ywg sawv daws saib hais tias peb tsoom phooj cov ywg nyob rau lub teb chaws Nplog peb cov nyiaj tsis muaj nqis, ib leeg kuj pab tau kho me ntsis me ntsis. kuj yog muaj 26 leej tab sis kuj yog tau qhov nyiaj tsawg tsawv los zam txim pub peb cov phooj ywg thiab vim rau qhov peb nyob rau lub teb chaws tsis muaj nqi ces nyiaj tsis muaj nqi ces zoo nkaus twb ntaus rau nyiaj dollar tau 300 xwb los nej cov nyob txawv teb chaws nej zam txim pub rau peb cov nyob hauv lub teb chaws Nplog thiab. Es yog ntawd peb zoo siab hlo, peb cov phooj ywg uas muaj tag nrho 26 leej no zoo siab tuaj nqa qhov nyiaj me me no tuaj pab tau nej lub kua muag, txawm tsis tau los nej zam txim pub thiab. Tshuav ib co ho tseem muab tsis tau tuaj los zam txim pub rau peb thiab, peb cov phooj ywg coob coob leej muab tsis tau los zam txim pub thiab. Qhov no yog qhov me me nyiaj tuaj muab rau nej tsev sam cuab los yog rau koj ua niam na, rau koj ua niam, cia daim me ntawd na. Ces nyiaj qhov me nyiaj no na muab rau koj thiab koj ua niam thiab rau nej tsev sam cuab na. Pab txhawb txhawb dej siab rau peb cov niam tub ntuj no thiab. Es ua nej tsaug kom nej kuv hnov lawm tom ntej kom haj yam tau ntau tshaj qhov yam tag no na. Ua nej sawv daws tsaug, kuv tsis txawj hais ces hais tau me me xwb os, nej txhob xav li cas na. No ces yog tus txiv ntxawm na, txiv ntxawm hauv tsev kiag yom, yog hlob Nyiaj Txwv tus kwv kiag. Yog peb tsev thiaj li tias ntsib kev tsaus ntuj. Es xav los tham peb lo lus rau cov fan sawv daws. Es yog li ntawd ua ntej no thov saib siab txog cov kwv cov tij cov phooj cov ywg sawv daws nyuaj siab ntxhov plawv. Yog li ntawd peb kuj ua nej sawv daws tsaug ntau ntau, ho nej kuj tseem tsis tso peb pov tseg. Tsis hais cov fan sawv daws nyob rau qhov txhia chaw yom, nej tau pab nyiaj pab txiaj, pab qaib pab noog tuaj rau peb tsev xyom cuab, yog peb tos tij laug Nyiaj Tswb los daws lub kauj vab kauj le nyob rau hnub no, kom nws tau mus thawj thiab rau lub ntuj tshiab. Es nej sawv daws txawm tsis tau tuaj los zoo siab, es nej muaj dej siab dej ntsws tuaj pab txhawb dej siab rau peb tsev xyom cuab yom. Es ua nej sawv daws tsaug ntau ntau. Hnub no peb tsev xyom cuab tsis muaj ib yam dab tsi yuav los ua nej sawv daws tsaug, tab sis muab lo lus qhuav qhuav los ua nej sawv daws tsaug. Ces kuv tsis tau pom nej txhua txhua leej txhua tus cov thiaj li tias tau pab nyiaj pab txiaj tuaj rau hauv no yom. Ib co kuv kuj pom, kuv kuj paub lawm thiab, tab sis ib co kuv ho tsis tau paub los hnub no nej pom kuv lawm. Kuv yog Nyiaj Tswb Thoj tus kwv yom. Es yog li ntawd, txij no lawm tod nej ho pom ho ntsib kuv los nej ho qhia qhia rau kuv thiab hais tias nej yog tus li no, nyob rau qhov no li no rau kuv thiab yom. Es kuv muab lo lus no ua nej sawv daws tsaug. Nej tuaj tsis txog qhov no los yog nej tau pom lawm los peb tsev xyom cuab peb yeej ua zoo siab thiab xab dees qhov cim cai es los ua nej sawv daws tsaug tag nrho. Dhau qhov ntawd kom kuv tus tij laug Vam Meej tias yog ib tug tij, yog ib tug coj ntawm peb tsev xyom cuab peb tsev Hmoob Thoj thiab, xav los tham ib lo lus ua tsaug rau nej sawv daws thiab. Thov caw. Hnub no kuj zoo siab thiab tu siab yom. Kuv kuj yog Nyiaj Tswb ib tug tij laug, kuv hu Vam Meej, sawv cev peb cov kwv tij nyob rau ntawm thaj tsam 56 zos Laj Mooj yom. Ces hnub no peb tos txiv Nyiaj Tswb, kwv Nyiaj Tswb nws los daws lub kauj vab rau ntawm no, ces kuj zoo siab qhov hais tias nej tsoom phooj tsoom ywg, nim no tsis hais li txiv neej poj niam, tsis hais nyob deb nyob ze, nyob Amelikas, Thaib teb, Nyab Laj teb, Suav teb, Nplog teb no los nej kuj puav leej muaj dej siab dej ntsws tuaj pab rau peb tsev xyom cuab, peb tau kev txom nyem yom. Ces kuv sawv cev peb tsev Hmoob Thoj na, ntawm Nyiaj Tswb. Ua li hais txawm hais tias tus nyob deb nyob ze, nej pom nim no kuv cov lus hais no ces yog ua nej sawv daws tsaug. Nim no nej txawm pab nyiaj pab txiaj tuaj rau peb lawm, nta dab nta qhua rau txiv Nyiaj Tswb, kwv Nyiaj Tswb mus lub ntees no dhau lawm los kom nej sawv daws txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Kwv Nyiaj Tswb nws mus ces nws coj txoj kab mob kev tuag, kev plag kev pluag kev phem kev tsis zoo mus tag nrho pov tseg rau lub rooj hlwb kawg lawm. Nws tsis pub raug rau nws ib tsoom phooj tsoom ywg, los yog nws tsoom kwv tsoom tij tsoom nkauj muam sawv daws nyob rau tom qab yom. Hnub no sawv daws cia siab hais tias nej pab ib qho tuaj lawm los nej rov qab mus txog vaj txog tsev. Nws txawm mus nyob nruab yeeb los nws yuav pov hwm pov yawm sawv daws, yuav ua lub kaum tooj kaum hlau roos sawv daws txhua leej txhua tus, nws cov fan nws cov phooj ywg yom, los rau tsoom kwv tsoom tij tsoom neej tsoom tsav sawv daws huv tib si. Ua nej sawv daws ib zaug tsaug los hais tias nej tseem los tshuav peb cov ua kwv ua tij nyob, nej tus txiaj ntsha peb tseem yuav nqa, txiaj ntsim peb tseem yuav ris. Ua li hais ntawd tus tuag ces nws tuag lawm, los tshuav peb cov nyob. Nej sawv daws ho txhob tag kev cia siab thiab, ho tuaj saib tuaj xyuas peb thiab yom. Ces nej tus txiaj tus ntsig peb yuav ris rau nraum lub nraub qaum. Li hais ntawd hnub qab nram ntsis mus nej ho tsis muaj tub muaj nyab tsis muaj ntxhais qua, los tseg nej ho muaj tub muaj nyab muaj ntxhais qua. Nej vam khom tsis txog peb tsev xeem Thoj peb cov kwv tij txiv tub los kuj cia li ho vam txog hais txog peb paub. Txawm hais tias peb tsis muaj ib npib nyiaj npib txiaj tuaj pab nej los lub dag lub zog peb yuav tuaj pab nej thiab na. Ua nej sawv daws ib los tsaug li ntawd xwb, txij hnub no mus nej tuaj pab nyiaj pab txiaj rau kwv Nyiaj Tswb nws mus lawm ces ib puas tsav yam kev phem kev tsis zoo, kev ploj kev tuag kev ntsuag kev ntsuag, kua muag iab kua muag daw nws coj mus tag nrho lawm na. Ces tseg lub suab luag, tseg lub dag lub zog zoo, tseg nyiaj plig nyiaj plig kub, tseg luag tias kev nom kev tswv, kev noj kev haus rau ib tsoom phooj ywg sawv daws tag nrho, rau sawv daws muaj lub zog khov kho, muaj lub ntsej muag luag ntxhi txais tos lub xyoo tshiab na. Ua li ntawd xwb, ua sawv daws ib los, ua sawv daws tsaug na mog. Niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws los yog cov phooj ywg txhua leej txhua tus, ntawm no kuv yog